Kwakhona Nkosi Thixo othembekileyo, sibuyela phambi komnqamlezo odlakadlaka. Sibuyela Nkosi iintliziyo zidandathekile, imiphefumlo yophukile, kodwa sibulela uYesu owafayo ukuze sibe nethemba eliphilayo ngaphakathi kwethu. Xa abaninzi besithi apha kukwandancama, thina ngenxa yethemba eliphila ngaphakathi kwethu siyayazi sizawuphinda simbone umama kwakhona. Siyakubulela Nkosi ngenxa yelo dinga lokuba ngenye imini usezawubazisa abazali bethu bakhaba amagadi omhlaba bavakale besithi ngcwaba luphi kaloku loyiso lwakho. Thixo namandla onke, ngeli thuba iintliziyo zethu zithatha zibeka kubuhlungu kuba asiqinisekanga ngento eza kwenzeka xa umama engekho. Khawuncede Nkosi uzalisekise amazwi wakho, ube nguyise kwiinkedama, ube ngutata kwabo baswele bangenatata. Ngeli thuba Nkosi nalo lisapho ngendlela eyodwa Nkosi lizawumbukela umzimba kamama usehla. Khawuvuselele Nkosi ithemba olibhale kwincwadi yeendumiso, wathi uyeza kwaye kudla umlilo phambi kwakho ngenxa yonke ngenxa sonke sisaqhuthe esikhulu. Sincede Thixo ulivuselele ithemba lokuhlangana esibhakabhakeni. Nanku umkhonzi wakho ozawuthuthuzela iintliziyo zethu. Khawumthi wambu ngobungcwele belizwi lakho, sive wena uthetha ngaye, ukuze siphume apha sivuselelekile, sikhangele loo mini yokhala kwexilongo. Konke sikunikele esandleni sakho Thixo othembekileyo, sisazi into yoba unakho, ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu.